Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, jilanaka kullakanaka, ukham sasawa jumanakaru Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma aka sábado willjta qhantatina. May kutimpi jumanakampi, munata jilanaka kullakanaka, Diosan munasiñap layku, khuyapayasiñap layku. Yasta yaqha phaxsin qhtanpï. Jichhax yasta septiembre phaxsiru mantawayxtanxa. Ukhamaxa, tiemponakax ukham yasta ratukiw jali. Ukhamarakiw jiwasanakax yasta juk'at juk'at mirq'isxaraktan janchinxa. Jisa. Aka janchix sapa uruw mirq'isi sasaw si Santa Bibliaxa. Ukampisa creyentenakaxa Diosankatap laykuxa, almapanxa sapa uruwa waynatataraki, tawaqtataraki, ukaw jach'a kusisiñaxa. Ukhamax munat jilanaka kullakanaka, khitinakatix siempre jumanakax ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Jumanakaru mayampis mayampis arumt'anipxsma, jumanakan jilatam hermano Lino. Ukhamarakiw arumt'araktan, khitinakatix ist'apxi Radio Red Wankani, Perú lugarana, jumanakas arumt'atäpxaraktaw munat jilanaka kullakanaka. Ukhamaxa, jumanakatakix siemprepuniw apasinktan Diosana qullana arunakapa, Diosana wiñay jakañ arunakapa. Diosan arunakapax alman manq'apapuniwa. Porque jaqixa janiw solamente janchikïktanti. Jaqixa janchïtan, ukxarusti ajayuraki y almaraki. Jay ukham. Kimsa partita. ¿Ve? Ukax cuerpo, alma, espíritu. Jay ukham. Entonces, almaxa necesitiwa Diosan arunakapa. Almax muniwa manq'a, munarakiwa uma. Ahora jichhax alman manq'apax, alman umapax kunas? Diosan arunakapa. Jay ukathaw Señor Jesucristoxa uraqxankäna ukapachaxa, jupax sawayänxa. Jumax liyt'asitawa Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículos 4, jay ukawjankiwa. Diosax siwa, janiw jaqix solamente janchi manq'ampi, janchi t'ant'ampiki jakkaniti. Janiw jakkaspat solamente janchi manq'ampi, janchi t'ant'ampi. Jan ukax taqi yusan lakapat arunakax mistkixa, ukampiw jakarakispa siwa. Gloria a Dios. Ukhamax jaqin almapatix jan manq'askix Diosan arunakapxa, ukhamax almapanx jiwañchkiriwa, almapanx usuntatawa, kunja llakisiñas ukax. Janchix qawqhas manq'askipï maynixa, ukax janiw suficientïkiti, ukax janchitakiwa, y almax necesitiwa manq'a, y alman manq'apawa Diosan arunakapax, kunja kusisiñas. Ukhamaxa jumanakatakix siempre apasinktanwa sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamaraki domingo alwanakas repitt'ataski. Diosana wiñay jakaña arunakapa. Diosax ukhamax bendispan taqi ist'irinaka, kawkha chiqanakantix jumanakax siempre suyapxta aymar parlt'asiri Diosan markapa. Aymar parlt'asiri creyentenaka, tanto jilata, tanto kullaka. Jumanakatakiw aka programaxa. Aymar parlt'irinakaxa, aka Bolivia markanx, más que todo departamento de La Paz, taqi provincianakan utjixa. Ukhamaxa aka alwatanxa arumt'araktanwa. Masu Cruz, Masu Cruz lugararuw arumt'tanxa, jupanakax también ist'apxarakiwa Radio Tercer Éxodo, Diosan arunakapa. Comunidad Masu Cruz uka lugarana. Jilata Adelio, Adelio. Jupaw ist'ixa Adelio Poma. Ukaxa esposapampi, wawanakapampi. Ukhamarakiw jilata Rubén. Esposapampi, wawanakapampi, jupanakax ist'apxixa. Ukapachparaki jilata Simón, jilata Simón, jilata William, taqi jupanakaw ist'apxi Diosan arunakapxa. Diosax ukhamax bendispanay uka jilanakaru. Juk'amp khurina, Achika, Achika uka lugarans ist'apxarakiwa. Dios bendispan. Taqpacha jilanak kullakanak khitinakatix Achika lugaranxa ist'apxta. Diosay jumanakarux bendispan. Ukhamarakiwa diferentes provincias aymar parlt'asirinakax utji. Ukhamarakiwa departamentos, Oruro lugaransa, Cochabamba lugaransa, Santa Cruz, Potosí, taqi uka chiqanakanwa aymar parlt'asirinakax utjaraki. Ukhamarakiw anqax markanakansa, residentes bolivianos, diferente lugaranakana, ukasti Perú, Lima, uka lugaranakansa utjarakiwa aymar parlt'irinakaxa. Ukapachparakiwa Brasil markansa utjaraki, walja boliviano jilanakaw ukankapxixa. Ukhamarakiwa Argentina markansa, Chile markansa. Jisa, ukhamax Diosax bendispanaya, jupanakaru arumt'atanxa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamaxa, janira Diosan arunakap liyt'askasinxa, akaxay mä yupaychäwi. Mä q'uchumpi aka radiotpach Diosarux yupaycht'awayañäni. Jumanakampi juntu jilanak kullakanaka, kawkhanxay niy jumanakax ist'apxsta, ukhamaxa mä q'uchumpi ukatwa Diosar jak'acht'asiwayañäni, arunakapa liyt'asiñataki. Ukhamaxa, a ver, jilata técnico, mä q'uchuy ukhamaxa uskt'awayam, ukampi Diosaruxa yupaycht'awayañäni. Diosax mereciwa yupaychataña, jach'añchataña, qullana sutipax. Dios bendispan ukhamaxa, akaxaya uka suma yupaychäwi. Yo quiero trabajar por el Señor, creyendo en su palabra y en su amor. Quiero así cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, llevarlos a Jesús, nuestro guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y Amén, amén. Kunja kusiñas jumax. Yo quiero trabajar en la viña del Señor. Nayax yusan yapupan irnaqañ muntxa sixaya. Jisa, kunja sumas Diosan yapupan irnaqañax. Munata jila, munata kullaka, creyente masi, ¿jumax irnaqasktati Diosan yapupana? Diosan yapupan irnaqañän ukkhax wiñay jakañaw utjani. Ukaw pagox Diosan yapupan irnaqirinakatakix. Así que jila, jan jumax jayrasimti, kullaka, jan jayrasimti. Irnaqaskakiñäni Diosan yapupana. Diosax ukhamax bendispan uka yupaychäwiru, alaxpach suma awkit mayt'asiwayñäni, jupar jak'acht'asiñän oración tuqi, ukat qullan arunakapa liyt'asiñäni. Escogiendo una novia, ukat parlt'asisktanxa. Mä novia ajllisa, ukat parlt'astanxa. Ukhamax Diosay bendispan, Diosat mayt'asiwayñäni aka alwatana. Señor Jesucristo, Diospagaransmaw aka alwatana, jumana graciam tuqi, munasiñam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, mä sabadompis qhantatiyasipkista, aka uraqxana. Yaqha phaxsiruw mantxapxta, jay ukhamaw, Tatay, tiempox ratuki jali. Ukampis, Señor, jumax todavía jakañ vida aka uraqxan aka janchin mayt'asipkista, ukhamipansti wakt'apxituwa juman yapumana irnaqaskaña, aka glorioso evangelio yatiyaña. Khitinakatix suyapxi aka programa, Señor, jumax bendist'am jupanakaru. Taqi uka wawanakamaru kawkha chiqanakanxay ist'apxchi aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaxa, jupanakaruy bendist'am. De repente uka ist'irinak taypinx janchin ust'atas utjarakispa. Señor, jumax aka alwatana uka suma qullt'iri amparamampi luqxat'awayam. Chhuxrim tuqiwa qullatäxapxtxa. Oh Señor, de repente isch'ukirinak taypin mä wawamas, mä jilas, mä kullakas, mä machaq jilatas, kunayman llakinakan jikxatasispa. Señor, jumaxa yanapt'amay uka llakinakar atipt'aña. Chuymanakaparu, Señor, jumax arunakamampi chuymayst'am. Aka uraqin janiw faltkiti llakinakax, Señor. Aka janchis janiw, Señor, suficientïkiti urasax, kuna usunakas jank'akiw aynacht'ayaraki. Ukampis Diostat jumataw qullirixa, qullt'am usutanakaru, llakita ukanakarus chuymacht'am, Señor, ukham sasa mayt'asma. Aka alwatanx permitt'itay arunakam liyt'aña. Khitinakatix niya ist'apxi Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani, taqi uka ist'irinakaru chuymanak llawirt'am, jinchunak llawirt'am, arunakam ist'apxañapataki, ukhamat jupanakax bendecitani, t'ukharjtat almanakas ch'amanchatani, kawkirinakatix Diosankasins quedaqtapxi jupanakas mayampi saythapispa, graciam utjkipanxa. Ukhampa, Señor, mayt'awaysma, nayarus ukham yanapt'arakita, aka qillqatanakam liyt'aña, arunakam arst'aña, nayax solamente mä instrumentokwa uskt'asta nayraqatamana, amparamana, jumay apnaqt'am aka instrumento munañamarjama. Janiy permitimti arunakamatx yaqha kuns parlaña. Solamente jumax mantient'ita, kuntix qillqatanakamanx parlki, qillqt'atäki uka arunakamarjama. Ukham sasa mayt'asma Señor Jesucriston sutiparu, ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, ukhamax Diosax bendispanaya. Munata radio isch'ukirinaka, jilanaka, kullakanaka. Pasiri programanakatxay parlt'astanxa, escogiendo una novia. Ukax mä aski qullan mensajiwa. Uka mensajisti jilata William Marion Branham juparakiwa arst'awayi Diosan yanapt'apampi. Jupawa Dios tuqita khitanita aka uraqpacharu como Diosana profetapjama qhanañchañataki kuna imantatanakatix aka qillqata Santa Biblia taypinx utjki taqi ukanaka. Ukatwa qillqatanakat fundamentoni uka arux aka radio tuqi palt'anitapxta, ripitt'atäskaraki kuntix Diosax qhanañchanki taqi ukanaka. Ukhamax mayampis liyt'asiwayañäni. Niyax akax walja kutinakaw liyt'asxtan Génesis 24. Pero Diosan arupax sapa vis liyt'asiñänixa machaqakipunïskiwa, bendicionakipunïskiwa, kunalaykutix Diosan arunakapax mä jalsu phuch'uruñtataw jalaski, phullulliski constantemente. Ukawa ch'akusisiñax. Janiw khiti jaqin arupas ukhamäkiti, pero Diosan arupaxa mä jalsu phuch'un umax jalsuskixa, jay ukaruñtataw. Aun aka tiemponakanx uñjtan yattan jiwasanakaxa walja jalsunakaw janchinx yasta wañantaski, qutanakas wañantaski. Bueno, janchinx taqi ukanakax uñjasax, ist'asax llakthapiñjamarakiwa, porque umaw wali importante. Pero Diosan arupasti janipuniw wañskiti. Diosan umapasti wiñayatakipuniw jalaski. Kunja kusiñas. Creyente masi, jila, kullaka. Tal vez machaq hermano, machaq cristiano jumax todavía jichhak aceptasksta. Tal vez aka radio tuqi ist'asin jumax Diosat yasta chuymaman lup'isksta makhatxaña, walikiwa. Jumax entregasxam Diosaru, janir tardïkipana. Diosax también jumalayku Calvario cruzan jiwawayi, wilap wartawayi. Juman almam jariqxañataki. Completamente juman almama qullan wilapampi janq'u khunur uñtat tukuyxañataki. Jan jumax ch'urkhisimti, jumasmawa último simiente predestinada. Jumatix mantxasmax Diosan cuerpoparuxa, yast arrebatamientox lurasxaspaw. Bueno, ukhamaxa escogiendo una novia. Mä novia ajllisa. A ver, liyt'awañäniw mä kutimpi Génesis capítulo 24. Niyaw jumanakaruxa aka qillqatanakxa pasiri programanakan citanipxsma. Seguramente jumax mayampis mayampis liyt'apachätaw. Pero kunja sumas liyt'asiskañakipini Diosan arupax. Janipuniw Diosan arupampix nunca amjasksnati. Creyentenakax sapa vez liyt'astanxa ukhaw machaqakipini. Wali suma musq'a. Wali suma kusiskaya. Jakkañapuni, jakkañapuni Diosan arupax. Jakkiriraki. Porque aka arux pachpa Diosawa. Bien, ukhamaxa Génesis 24, castellan arunwa liyt'anix. Versículos 13, ukat nayraqataru jumanakawa q'alpach capítulo liysusipkäta. Akham sasaw si, versículos 13 ukat nayraqatarux castellanuna. Y aquí yo estoy, junto a la fuente de agua, y las hijas de los varones de esta ciudad salen por agua. Sea pues que la moza, a quien yo dijere: "Baja tu cántaro, te ruego, para que yo beba", y ella respondiere: "Bebe, y también daré de beber a tus camellos", que sea esta la que tú has destinado para tu siervo Isaac. Y en esto conoceré que habrás hecho misericordia con mi señor. Gloria a Dios. Dios bendispan. Ukkha suma Diosana musq'a arunakaparu. A ver, ichhax mä juk'it nayra tuqir sartañäni. Versículo 58. Génesis 24, verso 58. Castellanonx akham sasaw qillqt'ataraki. Y llamaron a Rebeca y dijéronle: ¿Irás tú con este varón? Y ella respondió: Sí, iré. Entonces dejaron ir a Rebeca, su hermana, y a su nodriza, y al criado de Abraham, y a sus hombres. Y bendijeron a Rebeca, dijéronle: Nuestra hermana eres, seas en millares de millares, y tu enemigo posea la puerta de sus enemigos. Levantándose entonces Rebeca y sus mozas subieron sobre los camellos y siguieron al hombre y al criado. Tomó a Rebeca y fuese. Dios bendispan uka qullan arunakaru. Ukxaruxa munakiraktwa mä textompi liyt'aña. Machaq Testamentona, ukasti libro de Efesios. Efesios capítulo 1. Ukawjanwa wali importante arunaka qillqt'ataraki. Efesios capítulo 1, versículos 1 ukat nayraqataru castellanon akham siwa: Pablo, apóstol de Jesucristo, por la voluntad de Dios, a los santos y fieles en Cristo Jesús que están en Éfeso. Gracia sea a vosotros y paz de Dios Padre nuestro y del Señor Jesucristo. Bendito el Dios y Padre del Señor nuestro Jesucristo, el cual nos bendijo con toda bendición espiritual en lugares celestiales en Cristo. Verso 4, importante, wali importante. Según nos escogió en él antes de la fundación del mundo, para que fuésemos santos y sin mancha delante de él en amor, habiéndonos predestinado para ser adoptados hijos por Jesucristo a sí mismo, según el puro afecto de su voluntad. Dios bendispan. Kunja musq'askwa arunakax. Diosapuniwa, janiras aka mundox qalltatäkan ukkhatpach jiwasaruxa thaqhasistustu, ajllisistustu, jupan iglesiapañasataki, jupan noviapañasataki, jupan wawanakapañasataki, maysatxa. Kunja kusiñas, escogiendo una novia. Bueno, parlt'asisktanwa tanto material y tanto espiritual. Anchakit jumax entiendkta, anchakit kapkta aka arunakax. Parlt'asisktanwa tanto janchi tuqita, ukhamarakiwa ajay tuqita. Diosax bendispan. Aka tiempo Diosan khitatapaxa, Diosan profetapaxa arsuwayiw mensajenakapanxa. Lo natural tipifica a lo espiritual. Ukax sañ munixa, kuntix janchin maynix ajllisi noviapa, esposapa, ukax uñtasirakiw ajayuna. Kunjamatix mä waynax ajlliski noviapa, compañerapa, esposapa, jay ukhamarakiwa Señor Jesucristo, novio celestial, jupax también ajllisistu jupana noviapäñasataki, esposapäñasataki, iglesiapäñasataki, gloria a Dios. Ukatwa tratasi aka temax escogiendo una novia, tanto natural y tanto espiritual. Dios bendispan. Mä novia, mä esposa thaqhañatakixa, kunas wakisi nayraqatxa, Diosaruwa mayisiña wakisi. Munata wayna tawaqu, tal vez jumax aka alwatan ist'asksta. Jach'a kusisiñaspaw, bendicionarakispaw jumatakix. Ukampisa, Diosax taqiniru bendecirakistu yuqall wawa, imill wawa. Ukhamax awki taykaxa, walpinwa aka arunakxa yatiñasax, walpinwa ist'añasax, wawanakasaru parlañataki. Kunalaykutix jakasxtanwa aka tukuy tiemponakanxa, wali jan walt'aña tiemponakana. Jakasxtanwa kunapachatixa aka tukuy tiemponx ñanqhax mirantxi, jilxatxi. Janikiwa matrimonionakax respetatäxiti. Janikiw yaqhipax todavía ni casarasinch pienskiti, aliqakiw jupanakax chikthapipxi. Ve, janiw ukaxa Diosan voluntadapäkiti. Diosax muniwa mä yuqall wawas, mä imill wawas tiempox purinxchix jaqïxañapataki, casado tukxañapatakixa, suficiente edadax purinxchi jupanakatakixa, entonces jupanakaxa Diosatwa mayisipxañapa. Kunjamatix Génesis libronx liyt'awaytanxa, Isaac waynataki mä esposa thaqhañataki, Eliezer sutini chachax, Abrahaman mayordomo, wali confianza sirviripax. O jupax uywiripan aruparjam, uywiripan, kuntix jupar sawaykix uk phuqañatakx, jupax viajaywayiw 10 camellonakas. Yasta. Anaqxaruta jupax 10 camellonakxaruxa regalonakas q'ipt'ata ukhamaw jupaxa saranti Isaac jupataki mä novia thaqhañataki. Isaac jupan esposapäñataki. Pero nayraqatx kuns luri. Jupax phuch'upataruw puri, ukaw janaw killt'asi, ukat Diosaruwa mayi. Diosaruw si mä señal uñacht'ayit. Aka phuch'urux walja tawaqitanakaxay mistutanipchix. Aka phuch'ut uma aptasiñataki. Pero jupax oracionapan siw: Tatay, kawkïr tawaqitayi. Uma aptasiri purinchin nayraqat ukat nayax juparuxsa tawaqit um waxt'ita umt'añataki. Ukat jupax sitani: Akax, Tatay, umax umt'am. Ukxarux camellonakamaru waxt'araki. Jay ukäphanaya juma tuqi ajllt'atax Isaac jupan esposapäñataki. Kun janusparkayas ukax. Y cabalmente janiraw todavía oración tukuykänti ukkhawa. Jupan mayisitaparjama Dios tuqitx uka tawaqitax yasta mistani utapata. Seguramente Diosaw chuymap llamkt'a. Ukat jupax yasta chuymapan uma wayuñ aptasini utapat ukat yasta phuch'uru juti. Purqui qillqatanakax siwa Diosan wawanakapan kayunakapaxa Dios tuqit dirigitaw siwa. Gloria a Dios, kun jakusiñas. Por algún razón Diosan graciap tuqi aka tawaqitax chuymapan siente yasta uma phuch'ur saraña uma aptasiri. Ukat jupax yasta purini. Janirawa Eliezer ukax oración sum tukuykänti yasta ukkhax jupax phuch'upatankiw. Diosax oracionx ist'apuniwa. Entonces munata wayna, jumax uka Eliezer chachjamawa. Sitix jumax munxsta thaqhasiña mä novia janchina compañeramataki, jupampi jiwaqurpa jakasiñamataki uraqxana, fundañamataki mä machaq uta. Jumax decidxstax suficiente jumax maranïxsta. Entonces jumaxa Diosaruw mayiñama taqi chuymampi. Kunalaykutixa Diosakiw jumarux churatam mä aski novia, mä aski esposa, mä aski compañera. Diosaru asxarkiri, jumaru respetiri, jumamp chika qawqhakamxay jakañ uraqxan Diosax churchistani, ukkhakama qamasiñapataki. Ve, ukx Diosawa. Diosapuniw chuririktam y Diosapuniw churi. Khititix Diosar maykix Diosax ist'iwa. Ukat pasirinxa Proverbios libronx liyt'tanxa. Mä awkix mä taykax churaspaw wawaparux, yuqall wawaparus, imill wawaparus, regalaspaw qullqi, auto, uta, uraqi, tantos cosas. Pero janipuniw churkaspati imill wawaparuxa mä suma esposo. Yuqall wawaparuxa janipuniw churkaspat mä suma esposa. Khitirak churaspasta, solo Dios. Ukxay pasirix liyt'awaystanxa, Proverbios qillqatanxa. Nayaxa parlt'asinipksmawa exactamente Diosan arunakapa. Janiw nayaxa kuna cuentonaksa parlanipksmati jumanakaru. Aka arunakaxa qillqatawa Diosan arup taypina. Mayampis liyt'anirapipxama. Proverbios 19, versículos 14. Ukanxa akham sarakisa castellanuna: La casa y las riquezas, herencia son de los padres, mas de Jehová la mujer prudente. Kun jakusiñas. Munata awki, munata tayka, jila, kullaka. Jumax imill wawamarux churasmawa walja regalonaka. Uts churasmawa, awts churasmawa, isinaks churasmawa, suma yänaks churasmawa. Pero janipuniw churkasmati mä suma esposo. Munata awki tayka, jila kullaka, jumax yuqall wawamarux churasmawa qullqsa, Churasmaw awtsa, churasmaw uraqsa, churasmaw utsa taqikuna. Pero janipuniw churkasmati mä suma esposa. Porque ukham siw akan qillqatax. Khitirak ukhamasti, yuqall wamaru, imill wamarusti churaspa mä suma esposo, mä suma esposa, mä suma novia, mä suma novio. Khitisa, según aka qillqatarjamaxa, Diosakiw churaspa. Kunapachatixa mä waynax nayraqatxa Diosaru entregasi, mä tawaqux nayraqatxa Diosaru entregasi. Ukatwa qillqt'atax Evangelio de Mateo ukanxa. Primeramente buscad el reino de Dios y su justicia, siw textox. Nayraqatxa thaqtam Diosana qhapax kankañapa. Ukax sañ munixa nayraqat jumaxa Diosaru uñt'am. Diosar entregasma completamente, alma, cuerpo, espíritu. Entonces jumatix ukham katuyasxataxa, Diosat jumax mayïtaxa, kunapachatix jumax mä novia o mä novio thaqhasiñ munxstaxa, ajllisiñ munxstaxa, tiempoxchi horaxchi jumatakixa, entonces jumaxa Diosarupuniw mayiñama y Diosax ist'atam. Pero sitixa jumax Diosar makhatkät, jan Diosar katuyaskät, Diosar entregkät chuymama, ni arrepentiskäta, kunjamarak Diosas ist'irikta? Porque qillqatax siwa aka Proverbios libronxa, ukampi munt liyt'aniñ jumataki. Gloria al Señor. A ver, ukhamaxa jikxat'añaniya. Proverbios libro thaqt'awayañani. Pasirix creo que aka textonak liyt'antwa, pero mayampis liyt'asinkaki. Capítulo 18, Proverbios, versículo 22. Ukawjanxa siwa castellanona: El que halló esposa, halló el bien y alcanzó la benevolencia de Jehová. Diosax bendispan. O Diosax mä chacharux churapuniw después de la salvación, más que esposa, más que novia, más que compañera. Ukatwa akawjanxa sixa, khititixa esposa, mä aski esposa jikxatki ukasti, wali askipuniw Dios tuqitx katuqi, bendición. Bendición Dios tuqit katuqi. Janit jumax ukham munkasma? Munata joven, señorita, padre de familia, jumax aka arunaka qillqaqt'asim, ist'am, ukat jumax imill wamarusa, yuqall wamarusa parlt'ata. Jisa, kunalaykutix aka tiemponakanxa janikiw matrimonionakax respetatäxiti, aun creyentenak taypinsa, aun iglesia creyentenaka taypinsa, pueblo evangélico taypinsa, ukax sinti llakiskañaw. Ukhamapiniw purinxañapätayna tiemponakax. Jumax liyt'asïtawa Mateos capítulo 24, versículos 12, versículos 13. Uka qillqatanakanx siwa: Por haberse multiplicado la maldad, la caridad de muchos se enfriará. Juchax wal mirantxipanxa. Jan walt'añanak ñanqha lurañax mirantxipanxa. Waljaninakaw munasiñatx thayarxapxani siw. Uka tiemponakaruw purxtanxa, munata radio isch'ukirinaka. Uka tiemponakankxtanwa. Ukathaw aka tiemponakanxa matrimonionakax jan respetatäxiti. Ukathaw divorcionakax utji, jaljtañanakax utji, ch'axwanakax utji. Ukathawa aka tiempo wayna tawaqunakaxa uka situacionar purxapxi. Entonces kunja askïspas mä creyente wayna, mä creyente tawaqux diosarupun taqi chuyma, taqi iyawsañampi makhatañapa. Ukhamat jupanakax diosar mayiñapa. Mä novia uraxchi jupax deseexchi mä hogar, mä uta, mä machaq hogar, mä machaq uta sayt'ayasiñ munxchi ukkhax. Jisa. Diosampiw taqikunas posible. Escogiendo una novia, mä novia, mä esposa thaqtasa ajllisa. Khitis ajllix? Chachapuniw ajllix. Kunjamatix Señor Jesucristox jiwasar ajllisistu. Ninkharax liyt'awaytan Efesios capítulos 1 versículos 4, 5 kawjanakana. Diosax siwa arupanx: Nayaw jumanakarux ajllisipxsma. Janiras aka mundox qalltki ukkhaw jumanakarux ajllisipxsma. Jumanakax mä qullana nayana iglesiäpxañamataki, noviäpxañamataki, esposäpxañamataki. Porque iglesiaxa diosan esposapaw, diosan noviapaw. Inas janumax ukham entiendstat, pero ukhamaw qillqatanakanx qillqt'ata. Gloria a Dios. Utjiw primer Adán, utjarakiwas primera Eva. Qillqatanakanxa Primera de Corintios 15 ukanxa qillqt'atawa utjiw segundo Adán y utjarakiw segunda Eva. Gloria a Dios. Ve? Entonces matrimoniox representaskiwa Cristo y la iglesia. Ve? Escogiendo una novia. Entonces diosan arupax parlaskiw purap tuqiru. Tanto natural janchi mä waynaru y mä tawaquru. Y espiritualmentesti Cristo y iglesiapa. Khitis iglesiax? Creyentenaka, diosar aceptirinaka. Kun jakusiñas. Ukhamax munat jila, munata kullaka, wal wali ist'am aka arunaka. Mä waynax urañapapiniw, diosat mayisiñapapuniw. Ukkhakiwa diosax juparux uñacht'ayani mä novia, mä esposa, jupamp chika jayp'uñapataki. Jupax ukapachaw kusisitani. Sitix jupax waynas tawaqusan diosat maykanixa, wali jach'a llakisiñaspaw jakawipanxa. Diosana profetapax aka tiempona mä aski arunakwa qullanajay tuqix arsuni. Kunapachatix mä waynax jan sum ajllki mä novia, mä esposa, completamente jakañapwa q'al malograway. Castellanonx siwa: ha arruinado su vida. Si es que no ha escogido bien, ha arruinado su vida por toda la vida. Ve? Ukhamarak mä imill wawansa. Imill wawax kunjamsa ajllisi? Imill wawaxa ajllisiwa aceptañampi. Kunjamatix jiwasanakax diosax nayraqat munasistu, ukat jiwasax como iglesia, como esposa, como novia de Cristo, aceptan diosaru: Señor, gracias. Jumawa nayalayku jiwatäta. Jumawa nan jiwañax jiwatäta. Jumaw wilam wartasta juchanakax jariqxañataki. Aceptsmaw, jumar arkamaw, sirvimaw. Ve? Comprometisxtan diosampix. Pero nayraqatax Diosaw ajllisistu, Diosaw thaqhasistustu. Gloria a Dios. Pero jichhürux waljaninakaw ukham compromiso Diosamp lurkäsinx quedaqtawayxapxi. Janikiw Diosan santo librops liyt'añ munxapxiti, ni q'uchunaks Diosar q'ucht'añ munxapxiti, ni iglesiarus sarañ munxiti. Kunja llakisiñas ukax. Ve, kunjams janchin mä waynamp mä tawaqumpix yasta. Maynix si munsmaw, maynix munaraksmaw. Junthapipx. Ukatst apenas quizás mara, pä mara yasta. Ukat jupanakax ch'axwxapx, ya separasiñaru, divorcior jaljtañaru. Jay ukar uñtatarakiw jichhürux walja creyentenaka. Diosampix armasxtan compromisos. Armasxtan kuntix Diosarskayätan arkämaw, sirvimaw. Ve, kunja llakiskayas. Kunja llakiskayas ukax. Janit ukham paski jumampix jila. Janit jumampix paski ukham kullaka. Sitix uka estadonkst, sitix uka condicionankst, aka alwatan jumax arrepentisim. Perdón mayim Diosaru. Todavía Diosax perdoniriktam jumaru. Diosana khuyapayasiñapaxa, munasiñapasa, sapa alwawa machaqa, sapa uruwa machaqa. Gloria a Dios. Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Diosax más bien ratukiwa khuyapt'ayasiñataki. Jisa. Janiw jiwasax akhamäkiti. Diosax ratuku khuyapt'ayi khititix jupar makhatki juparux. Ukhamax munata radio ch'ukiri, aka mensajena, escogiendo una novia. Kunapachatix jichhax maynix ajllisxi oracionatjama, Diosar makhatasjama, Diosat mayt'asisa y Diosax jupar bendice. Entonces jupanakaxa phuqhapxañapaw aka uraq ley, mä acta matrimonial, registro civil ukan. Jupanakax katuqapxañapaw mä bendición iglesiana. Ve, ukaw mä matrimonio completo. Entonces Diosax ukxaruwa bendecini. Diosax ukxaruwa jupanakarux alaxpachat bendicionanak warxatanini. Janchi jakañäna, aka uraqxana. Diosax jupanakampipininiwa, trabajonsa, negocionsa, kawkhansa. Ukwa jiwasanakax muntanxa. Jisa. Kunjamatix Diosax jiwasar munasistu ukat jiwasax aceptanxa. Alaxpach suma awkix novio celestial jupax jischistu promesanakap tuqi aka Santa Biblianxa. Janiw nayax jumar jaytkämati. Nayax saraskt wakïri mä lugar, mä suma uta. Ukat nayax kutiniwa. Ukat jumar apasxäma. Kawkhanktix nayax ukkhankapxañamataki, gloria a Dios. Evangelio de Juan capítulo 14 ukan qillqatawa. Diosax uka promeswa jaytawayistu. Ukat jichhax jiwasax suyasktan. Suyasktanwa. Mä uru Diosax apasxistani. Jisa. Diosax siwa, aka uraqix janiw nayan renoxäkiti. Jis ukat jiwasax janiw aka uraqinkirïktanti, janchinx pasajerokïtanwa. Creyentenakatakix utjaskiwa wiñay jakaña. Creyentenakatakix janiw utjkit jiwañaxa. Jupanakax Cristor iyawsxixa, creyentenakaxa. Munata jila, munata kullak, jumax Cristor iyawsxtaxa, jiwañatxa jakañaruwpasxta. Jumax liyt'am Evangelio de Juan, capítulo 4, verso 24. Ve, ukan qillqt'atawa. Khitinakatix Diosar iyawsx jupanakax jiwañat jakañarupasxi. Janipuni jupanakax condenacionat, condenatäqaniti, ni taripatäqanisa. Jupanakaxa Jesucriston iglesiapäxiw, noviapäxiw, esposapäxiwa. Gloria a Dios. Janiw jiwasat thaqhasktan, kunjamas pasirix liyt'antxa, Evangelio de Juan, capítulo 15. Diosax ukawjanx siwa: "No me elegisteis vosotros a mí, mas yo os elegí a vosotros." Janiw jumanakat ajllisipkista, nayaw jumanakarux ajllisipxsma. Kun jakusiñas. Jay ukhamarakiw janchinxa. Mä waynax yast edadankixa, tiempoxixa, horaxixa, esposanïxañapataki, novianïxañapataki, machaq hogar fundxañapataki, entonces ukapachax jupaxa thaqhasiñapaw. Oración tuqi Diosar jak'achasis, aka qillqatanakarjama. Ukapachakiw jupax Dios tuqit katuqani, mä aski novia, mä aski esposa, jiwaqurpa jakasiñataki. Ukatwa jumanakaru aka arunaka qhanañchanipxsma. Pero kunapachatix jan ukhamäkanixa, sitix mä waynax jan Diosat maykani, jupax solamente janchi uñtan nayrapampi, tansa, quizás ajanupa uñtani, bueno, ukax janiwa aski ajlliwïkaspati y jachañarupurispa. Jisa. Munata radio isch'ukiri, jumaxa kawkir textonaktix sitanksmaxa, mayampis mayampisa liyt'asiskaki. Jichhax kunapachatix yasta mä mayna mä tawaqux purxapxi jaqichasiñ matrimonio ukaruxa, jupax bendicitapuniniw. Kunalaykutixa warmixa, noviaxa, Diosaru respetani, ukxarusti respetaniw esposoparu arurjama. Ukapachax taqikunas walikïskaniw. Diosan yanapt'apampi. Uka matrimoniox jiwaqurpa. Jay ukatakiw Diosax ukham arunakapan aka tiempon parlaristu. Aka qillqatanaka, tal vez aka qillqatanakax walja iglesianakan janiw liyitäkiti. Liyitächis yasta janiw jupanakax amuyapkiti. Pero aka tiempon Diosax aka qullan arwa churchistu mä profeta tuqi. Diosax ukhamaxa bendispan munata jilanaka kullakanaka, escogiendo una novia. Kunjamas ajllisispa, kunjams mä waynax, kunjams mä tawaqux, uka tuqit parlt'anipxsmax. Jutiri programanakanxa purirakiñaniwa matrimonio. Kamsis matrimoniot Diosax, tanto casada warmiru, tanto casado chacharu. Bueno, juk'ampi ukxarux tal vez puriraksna wawanakat. Porque mä matrimoniorux Diosax bendicipunirakiw wawanaka. Así que Diosax bendispanaya, aka mä q'uchumpi, ukampiwa tukt'asxarakiñani aka programa. Ukhamax jumanakaxa suyasipkakim jutir programanaka. Escogiendo una novia. Ukasti mä importante tema. Waljaninakaw jan akax parlkiti, walja iglesia irpirinaka, pastoranaka, janiw arsupkiti iglesianakapanxa. A veces aka arunakax imantatjamaw parece. Pero Diosax muniwa aka radio tuqi qhanañchaskañasa, parlaskañasa, yatiyaskañasa aka qullan bendito Diosan arunakapa. Taqi padre de familia, taqi awki tayka, khitinakatix imillwawa yuqallwawa Diosax churchistu, y también aka arunakaxa wayna tawaqunakataki. Jisa, Diosan arupax puraparuw parlistu, tanto janchina, tanto ajayuna. Anchakit jumax aka alwatans kaptawaykta, ist'awaykta. Diosax jumarux bendispan, munat jila, munat kullaka. Tal vez munat tawaqu wayna jumax ist'awaysta. Akaw Diosan arunakapax. Kunapachatix jumaxa mä novia, jumaxa mä esposa thaqhasiñ munxätaxa, Diosaruw mayisït nayraqata. Ukhamaraki kullaka, jumax también thaqhasiñ munstaxa, aceptax ukampi jumax thaqhasirakta. Jumax mä creyente qullan ajayun phuqt'ataw thaqhasiñama. Ukhamaraki mä waynasa qullan ajayun phuqt'ata Diosaru sirviri. Porque Biblianxa siwa, janiw ch'amakampi qhanampix kuna lurañapas utjiti. Taqi ukanak jumax amuyt'asïta. Ukatxa taqikuna walikiskani. Diosay bendispan, ukhamaxa mä q'uchumpi tukt'aywayxañäniwa, Dios mediante jutir programkama, sasawa saniwayapxsma jumanakan jilatama, hermano Lino, mä qhipurkamay, Diosampi. Sarakistuwa, janas jaramti, nayaw jumampiskta, nayaw ch'amanchaskama, nayarakiw yanapaskama, nayätwa juman arxatirimax. Cristoxa yatiwa ch'ama chikatasa. Amparapampiw yanapistan, ch'amapampiw atipt'ayistan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, Akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.